Little Shepherd School Longsai ruina zaeng 3 tuang seminar school khou hei Know Your Leaders of Zemei, Liangmei, Npuimei khatni Ruangmei tuang latdyn bang khou hei December tuang bu zaeng 10 khou ruina zaeng 12 phou hei kumna mi tuang seminar hei takei puni. Mi tuang zaeng 3 tuang seminar takei nimei kabam ruina Imphal khou ruina kilometer 500 dou dumei Bishnupur Tupul chang khou naimei Little Shepherd School Longsai khou hei kumna takei puni. Mi kamung ruina Zemei, Liangmei, Npuimei khatni Ruangmei nunc tuang nchamna le community leaders nunc ta mi tuang program ruina tapmei leaders nunc tuang katpatmei sacrifice akhatni charuang khou taanlouna bammei taanv khou katiulou khang tammei e. Kumna mi tuang seminar khou hei nchamna nunc, public leaders, social workers, nam tuang kapi swmei nunc akhatni Zeliangrongmei mansei kaguay ruina mi tuang kadam laalouna aniu tuang nzian kanmei leaders nunc ruina aniu kandih khang taanlou kanmei lam khou thaylou cham khang karian pi tuang the.